Арбандыры линейный пөліктан танырлық жылына транспортчыларына хаданды илік 5 жылтып книга сығарыл парды. Ол транспорт полициядың 9 нашарыдылған пастағы кенді. Мынды линейный пөліктан тархынын 1919 жылдың пасте бүйін көкінге шетіріш улыс бары бізірға шарер. Аны темнерінді мынды тоғынған улыс, олырның сөбірелері тоғын шағынары пір сөзінің нинжі-нинжі төл араласқан. Ана олырға арбандағы линейный пөліктан амғы ұстық жызы Александр Кайзер улық алғызын шетірген. Идель Паргантугусты көрі палерға үнітін келгінір ветеранар. Владимир Мосов, тынығдағы полковник, кей суғ пазы теміршіл транспортында болған ұлық сайбығларына сағысқа керген. Олардың пірсі 1989 жылды Казанет станцияда бұлпырған. Теміршілді өтірцелген шетті олына сөгі табылған. Бұл керектің ұзы пазына сұқпылған үшін 1992 жылды президент Борис Ельцинның Шарадинаң милиция майоры Василий Чебадаев за личное мужество орденге Турсхан. Линейный пөліктің пөгіні шолғасықын үшін керек жерге хасық амыр жетіп алзын. Базы кей, суғ, темір шол транспортынды сайбығылар сығыс базын. Бұ ойын емес, базы оға нандырғылық тоғысты аймық шылырды істінгін пір 180, базы шонның амырын пүйін қайрылып шытқан пір 134 кізі бұ книгінің матырлары. Олар транспорттағы полицияның бұғдыр қызы базы үшіткін түлге тұрыстық көзедім пұлшалар. Ағбындағы транспортный пөлік пөліктіңер пілергі студенттер сақшылар, пазы ойнағы да кізіге қынғы болыр. Бұл книга Познаның орнынтың библиотека полкызында тапалыр мен сақшым. Ленина пөліктің тоғызын бір книгада шоқтып ұлбасын, аны мұның ар ұзырыдарға шөп берілген.